Ciao ragazzi, oggi impareremo la fonética de la lengua italiana. Bien, en los videos anteriores, en los videos tutoriales, vimos algunas sílabas que son iguales al español, pero que fonéticamente es diferente el sonido. Por ejemplo, la grafía es la misma, pero cuando debemos pronunciarlo en italiano es un sonido diferente. Por ejemplo, el sonido de la C. Cuando la C se encuentra al lado de la A, de la O de la U, es el mismo sonido que en el español, K, KO o Q. Por eso las siguientes palabras se van a pronunciar igual que el español, casa, cosa y cuy. No hay ningún cambio. Después, cuando a la C se le junta con la A, con la o con la U, pero antes les antecede una letra S, el sonido de la S es como si fuera el de la viborita. Entonces, lo que vamos a hacer es pronunciarlo ska, sko, sku. ¿Ok? Ska, sko, sku. No lo vamos a pronunciar ska, esco, escu, porque no hay una E antes de la S. Como no hay una E, solamente se suena la S. Por eso vamos a pronunciar scala, scómodo, scudiero. ¿Ok? Scala, scómodo, scudiero. Bien. Después, seguimos con el sonido de K. Cuando la C está con la H y con la E, o con la H y con la I, el sonido es que y ki. Aunque nosotros en español tenemos esta grafía, no es el mismo sonido que el sonido del español. El sonido va a ser que y va a ser ki. Entonces, las siguientes palabras se van a pronunciar queloide, química, queloide, química. ¿Ok? Y después, cuando a este sonido se le una una S, o sea, antes de la CHE esté una S, lo mismo que en el sonido anterior, solamente se va a sonar la S, como si fuera el sonido de la viborita, y voy a decir scheda, schiaffare, scheda, schiaffare. Y estos son todos los fonemas que me dan el sonido de Q en italiano. ¿Ok?